bakunze ibiganiro vya Heritage TV ndabaramukije ndabaye kandi n'inkaze mu kiganiro c'intahe. Ikiganiro c'intahe ni ikiganiro twumviriza turabira hamwe ivy'Imana yakoze canke ivyo iriko irakora mu buzima bwa bene data. Intahe no musi ni y'umutama afise imyaka 70. Uwo mutama yaraboshwe n'akaboregwe ndetse n'ibindi. Uwo nawe ni Emmanuel Gahungu. Araza kutubwira aho Imana yamukuye, araza kutubwira ko yaronse ako gakiza, Imana imukiza ako kaboregwe, umufasha wiwe nawe nyene araheza akira indwara yari musinzikaje, ndetse n'amahoro afise uno munsi akaba afise n'umunezero wavuye kuri ako gakiza. Tuyikurikire. Aho twamusanze ariko ashinga intahe imbere y'ishengero arongoye riri muri zone ya Buringa, komine Gihanga n'intara ya Bubanza. Emmanuel Gahungu ahera ko kuvuga ku buto bwiwe ndetse no kuvuga ingene yahuye n'Imana n'igicapo yarafise cyo gukizwa. Navutse mu mwaka w'1953 mvuka mu muryango udasenga ibya Kristo ariko barasenga. Birumvikana ko ntari umukristo kuko iyo umwana avutse mu nzu z'abakristo bamusengera kiruriwe kandi urumva ko byashoboka. Hanyuma nakiriye agakiza mu 1985. Sinari nzi ko ngiye kwakira agakiza, nari impunzi ahunga inzoga itabi. Nta masasa yari inyuma yanjye, amasasa yari inyuma yanjye yari inzoga itabi. Muri ico gihe nyene ariko ahunga inzoga, umukenyezi wiwe bari bavyaranye abana 7 yaragwaye aremvye n'abaganga bananiwe. Yorandi Sabimana aremeza ko icamuteye izo ngwara wari umubabaro uvuye kuri ako kaboregwe k'umugabo wiwe. Byukuri ntiyashobora kuryama atanyoye inzoga. Byari ibintu biteye ubwoba. Itabi yanywa ipaki ku munsi, inzoga yanywa amacupa 12 kugira ngo aryame. Ivyo bintu rero byarambabaza cyane, biratuma ngwara nsinzikara kubera ivyiyumviro. Kubera yuko jene nakuze ndo imfuvyi, mfise papa gusa ariko mama yarapfuye, nari mbayeho nabi rero. Naramaze imyaka 3 naramugaye. Rero nanje aho ngwara cyane, ndagwara ndagera kure, ndagwara igitigu, ndagwara estoma, ndabaparaliza, bituma ntashobora no kuva hondi. Je nari mfise icacu umubabaro, namana umubabaro mwinshi cyane. Ni mbere uwo mubabaro no watumye n'igitigu kiguma kibabara. Cararemerwa kubera umubabaro. Umugabo yaragenda akanywa inzoga, agatasa munani y'ijoro, akaza gashwana. Je naje gashangira umubabaro. Ngaca mvuga ati jewe uko bizogenda kose naho no kwahukana. Je nta wundi mugabo nzojako. Nzoca ngendanye beri wacu kuko narabona yuko yaragira ibintu bimbabaje. Niyumviriye ko nohera inzoga naragerageje, ntandika ku kibambazi, ntandika ku gitanda, arahindahiro yo kutazosira kunywa inzoga kugira ngo zoze ndavyibuka nabibonye ndabivuze n'abayato ariko birara. Byamaze kwanga rero none izo nzoga zihuye kubera ko umufasha wanje yarareze cyane uburyo ashobora kuba no kwitaba Imana. Navuga nti mufasha wanjye azo kwitabira Imana n'abamaniko n'izi nzoga n'aka kaborego, abana bari bazopfa kandi nanjye mu buzima bw'abari ntawe uzofasha. None no bazopfa reka rero nazihera nzoronka umwanya wo kubasumira n'umwanya wo kubakurikirana kugira ngo bikunde abana banje bazobarera. Ivyo bituma njya gusenga. Sinagiye gukizwa, sinari nzi gukizwa ivyo ari byo.
rero muri icyo gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatanu ufashe ko nubatse igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na kane ni ukuvuga mu myaka 11 twari tubyaye abana urumva ko byari bigoye cyane mwami Yesu abahezaje cyane hanyuma ngiye gatoyi kuri ubu guhunga nagiye gusengera muri iryo shingiro ry'abapentekoti muri 1985 hama maze gusenga Mana iti sinarondera ibyo urondera ari ifise ibindi ndondera niko gusenga niye gusenga ndahagirira ingorane kuko twasengera mu rukoko hariya mu kagaragara hanyuma nshitseyo nsanga hariyo abantu bagashika na 10 kandi abo bantu bagashika na 10 nkasanga harimo umuntu ntinya uwo muntu ntinya namutinya kubera ivo kanaka ariko barinjira mu rusengero biranga ko ninjira nase ko ninjira ariko none ko nagiye muri hariya ku rusiki none kamwe n'iki no gupfa reka ninjira ninjira ndanicara ku rugi ukora umwene data yicaye urugi rwari urugi rw'ibikoko ngo ibyo bintu ibikutso abantu bazi ibikutso ibi bintu by'ibiraro urabibona urwo rugi rwari rwugarwa urusengero ndarutangiriza ukuguru intebe nayo wicarako wari umuko murabubona wicaye ko ipantaro cy'imaduka kandi ipantaro ryiza ishati ryiza kwicara ku muko hejuru harapfa ibikoresho byo navuga nti aha hantu ngenda kuroha ariko mani hagucywaye nimba muzi ico muri abaririmbyi nimba muzi ico muri bari bane n'abari batanu baririmbira muri Ntwenge baririmbira indirimbo ngo bamwe ngo bishwe n'akaborerwe abandi bishwe n'umusabanya abandi bishwe n'ubwicanyi baririmbye cyane hageze kwakukura kadakura kandi yegera tangura no nakizo kabisa tangura numva yuko bidasana byanze byanza bati rero nimuze kuri Yesu rero bavuze ngo nimuze kuri Yesu ntangaza wa undi nyene natinya niwe ndabise kuri Yesu amen amen tasengera haleluya amen bene data yaransengeye sinashaka gusinzira ntanyo inzoga iryo joro magara n'ijyanye ubugara narajyamye ndasinzira itiro nimwe ridasanzwe Yesu abahezaje amen amen maze gusinzira numva bimeze neza ariko ndanarereka mbego nahora mbizi ukwezi nkakasubira kwiyumvira inzoga none ubu naho nzotongera ukwezi kurahera ndagenda ndahembwa amahera nakora muri sente ikanahembwa menshi ndahembwa numva nayashize mu mufuko numva aragumyemo inzoga araziheba arambwira ati nuze ndakujane bagusengere ca ndavuga nti jewe ni nabona uhevye inzoga nukuri nzoza ndarindira ukwezi kurahera mbona kumwisho arahembwa amafaranga mbona ntanywe za nzoga muga itabaguma arinywa akaguma apinga ngo itabi ngo sicaha kubera mwete wabonetse mu gusenga wabonetse muri iryo senga basengera abagwayi cyane mugezi wanjye aho cyangwa gusenga cyane baransengeye nukuri ndagererwa ubuntu naratangura ibinyanya birahera mu maguru icagitigu cahora kimbabaza kiratangura kirakira naranyoye imiti byarananiranye gushika naho umuganga mbera mbwira ngo ugende ujyamo fe nta kundi hanyuma rero Imana yoyo yarinze irankiza n'ukuri irankiza ndakira igitigu nari mfise imvyaro ndwi mu nyuma nasubiye ndavyara abana ngera ku bana 13 nta gitigu cakize uyu munsi ndashari muzima igitigu sinasohoka kukigwara bya bintu by'abinyanya birahera atamuti n'umwe nyoye yarakize nani kanaki
Jenga ndiri inzoga n'itabi nota kirabadayi. Bimaze kumera gutyo ntambera ku murongo. Kubera aho nababwira yuko iwacu barasenga, kuko abantu basenga iyo bana musenga, barasenga ibigirwamana. Nyera ku muhana wa kabiri ndurira ibigirwamana nongera ndababwira ubutumwa. Kangenera ku mudamu umwe, byarabura, karambwira nuno musi tutosubira kubura. Bamurema ibintu cyari tutosubira kubura. Uwo mudamu yarabaze kubura gashaka gatatu. Afise ibigirwamana birunze byinshi cyane. Nabidomeka ati ntakabuza mwene n'akabuza abidomeza cyapfa umuntu mama kuno bose arahetse afise nabuze ko amen. Uno munsi Emmanuel Gahungu na Yolanda Nsabimana bamaranye imyaka 49 bubakanye. Bashima Imana kubona basazanye umunezero, amahoro bitangwa n'Imana. Hanyuma rero Imana n'igitangaza iramukiza inzoga yatabi aratindara arihe barabona ko atanyungu y'itabi, duca tuba mu buzima bwiza, turasenga, tubandanya twivyarira abana, turabarera neza, turabigisha. Muri abo bana 13 hapfuye babiri, hacasigara 11. Muri abo bana 11 nta numwe tutigishije. Bose twarashitse ku ishuri bariga. Mbere benshi bariza kaminuza. Urumva ko kari yari mboregwa. Titwayaga ngo duhuze. Ariko amaze gukizwa twaciye tugira urukundo rw'Imana. Twaciye dukundana, turafashanya mu bikorwa byo kurera abana. Narabonye hinduka rinini ya cane gose. Yaciye angira urukundo rudasanzwe. Naragwara akagira impuhwe. Narakora ibikorwa twakoze ibikorwa byo mu mirima, kabona ko ngira impuhwe akamfasha. Rero n'uyu munsi niko biri, nubarangirira impuhwe, ubona ko dusazanye, arabona ko ndushe, akangurirana agafana nkanywa kugira ngo sinyotegwe. Ivyo rero ndabishimira Imana cyane, kuko imyaka tugeze muri imyaka ubu dusigaye tumeze nk'abajene Marie. Paulo no yavuze ngo kera nta bantu twarimo. Twari abantu menga tubayeho mu gukekeranya, ariko uyu munsi dufite ivyizigiro bizima byo muri Kristo Yesu. Iyo Mana yashoboye kugendera hindura ubuzima bwacu kuva mu ivuka ryacu no mu mibereho yacu. Intambwe imaze kudushikana ko uno munsi dufite ivyizigiro ko duteza kugira iherezo ryiza, tugasozerera mu Mana, tugasozerera mu munezero ko mu bwami kwa data nta mubabaro uzojayo, hazojayo umunezero. Ivyo vyizigiro vyanje byo bituma mbandaniriza ko naho nogira ibingora, naho ngira ibingwanya, hamzi yuko mfise uwanesheje kandi ateza kuneshereza tukazosozera neza. Imana ibayezagire. Ni Imana rero itibuka amakosha yacu, ariko yamayibuka ivyiza. Rero ubuzima ntihabura ibintu bigorana, ariko iyo bigorana kuko turi mu rukundo rw'Imana, Imana ikiba hagati muri twebwe nkuko yaduhuje katumatanye, kugira ngo tuze tugire iherezo rimwe, tugire iherezo ryiza, duhereza muri Kristo Yesu abazagire cyane. Shalom. Imana ishimwe itanga umunezero utavuye ku ruvyaro, itavuye ku butunzi, ariko umunezero uvuye ku gakiza Imana itanga. Wowe uri mu bihe nk'ivyo duhejeje kubona, waranditse indahiro, warigiriye inama kugira ngo ushobore kubohorwa ibintu urimwo. Nta handi wo bironka atari mu kwizera umwami Yesu nk'umwami n'umukiza, ukamuha igiciro, ukamuha intebe, akaganza ubugingo bwawe. Uwo mwami Yesu yatabaye Emmanuel Gahungu, nuno munsi aracakora, nuno munsi umwizeye amugirira neza, akamuha agakiza kandi akagira ivyizigiro nk'ivyo twabonye Emmanuel Gahungu afise uno munsi. Ni na hano duce dusozera ikiganiro cacu c'intahe, twizere ko mwese muri ko muradukurikira cabafashije. Amahoro n'ubuntu bw'Imana bubane namwe n'imiryango yanyu.